Тахана хьагуш ду-кх вайна. Телефон, интернет лелочун хьала а ваха хуур ду иза. Даимана дийца а дуьйцу иза, всё равно цхьаболчарна иза коьрта чу ца доьду иза. И хӀо дуьнен чохь мел долуш долу и басарш, подарш хьан тӀе а кечдой, шен Дала шен кхоьллина хила йолуш йолу юьхь гуш я яц цуьнан. И ерриге къайлаяьккхина ю. И я яц. Кхин юьхь ду-кх цунах. Массо а босса, массо а кепара. Кхин юьхь тӀе а юллий, тӀаккха тӀе къоккха озадо и йовлакхаш дохкий, хӀан дуьненан Ӏаламан шайн яхьаш дӀагойтуш болу, тӀаккха цара лелош хила долуш долниг, цара деш долу фитна, цара хӀокху умматан деш долу зе а просто тӀаьхьа де ду. Цара деш долу бохам тӀаьхьа де ду. Божарш инзаре зе деш ду цара. Цуьнга хьаьжи 1000 стаг, цуьнга хьаьжи 100 000 стаг. Оцу йоӀанна и шен сурт чу а кхоьссина хьагайтичи, 100 000 къа латийра цо. И муха гӀур-м хаац, оццул даккхий къинош лелош ялсаманен чу. Далла хьалха муха хӀоттайолла иза? И ду хьиджаб. И ду дӀахьулвалар, дац, дера. Эцунах хьиджаб ца олу. Хьиджаб боху хӀун ду ша? ДӀакъайлаялар, гучура ялар. Вайн элча волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элчано олуш хилла зударшка: «Некъа йист ю шуна», олий. «Некъа йист ю шуна», олий. Оццул чӀогӀа хьулбеш, божаршах гена бохуш хилла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана гуш ду-кх вайн, зуда тӀе я йогӀу, хьо дӀатеттина, хьо схьатеттина, хьо юккъе гӀур яла гӀур юккъе. Цхьана замангахь амма суна чулахь баккхийчарна кхин дага а догӀур ду, вайн нанойша, баккхий зударша, со жима волчу хенахь, оккхул хилчий тхо дехьа долчу хенахь, тхуна некъ буьтий йоккха къена зудчо. Берашна тӀехь. Борш стаг ву иза бохуш, некъ ца хадош. И борш стаг дехьа а валийтина, дехьа а ца бовлуш, цхьана замангахь иштта дара вай. Тахана воккхачу стеган туй хадабо, некъ хадабо. И хӀун ду, ша берг бехк хьенан бу? Чохь воспитание еш яц. Дас, нанас хилла къамелаш дац. Юха бехк хьенан бу? Вай бу-кх бехк. Хьехаме дохуш ца хилар, хьехам хьаоьцуш ца хилар, Делан Элчано ма бохху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисдала гӀерташ къахьоьгуш ца хилар, дин довза Ӏалашо вай ца хилар ду-кх ша дерриге. И йоӀ жима йолчу дуьйна ахь чохь дӀахьулъелла, божаршах эхь-бехк царний, ахь иштта хьала Ӏалашйича, цуьнгахь эхь-бехк хилча, цуьнгахь ийман хилча, и кхана нехан керта яхча, тӀаккха дуккха а бахьанаш дӀадовла иза маренах и йохарх. Дуккха а бахьанаш дӀадовла. И тара яла а хьожур ю. Цуьнгахь эхь-бехк хир ду, цо сонах дош эр дац. Цуьнан ала а эхь хетар ду. И гӀуллакх доцчу а гӀур яц, и майрачун ца волчу ара а ер яц, чу а гӀур яц, шен майрачо бакъо ца елча цӀа а гӀур яц. Чохь Ӏама а йина дӀаяхийтина хила йолуш йолу йоӀ. Амма шена ма-хиллалц маре яххалц смартфонаш, аккха гий ваьккхина, оцу шайн луъу-луъург кегош, йоӀ мича ю, хӀун деш ю, цо ламаз до, ца до, бала а боцуш, да-нана а Ӏийна, раз а загӀало тӀе а деана, юха йоӀ маре йогӀучу хенахь, хир яц дера цунах, зуда а хир яц. Иза майрачуьнга цо ла а дугӀур дац, цо цӀеххьана ламаз а дийр дац, цо цӀеххьана марха а кхобур дац, цо цӀеххьана тӀе духар а духур дац, цуьнан цӀеххьана адам хир дац. ХӀунда хир дац? Хьала кхин а аьлла цунах адам ца дина дела. Цундела и захалш дукха галдийлар бахьанаш, уггаре доккха бахьана хӀун ду, и шен цӀера яллалц йолуш йолу и йоӀ Ӏамо ма-езза ца Ӏамийр ду. Цуьнан гӀиллакх, оьздангалла, эхь, юьхь, эхь-бехк цуьнан ца хьехар ду. ДӀахецна хилар ду, хӀунда аьлча яхна йоӀ, хӀунда аьлча бийса хьайна. ХӀунда аьлча яхна, хӀунда аьлча, хӀунда аьлча дежа йиш йоцу, хӀунда аьлча цигахь кӀелдаьхна хьайна. Уьш дӀабевлла дӀалелийта, тӀаккха Ӏама а ца до, телефонаш ю тахана. Оцу телефонаш долу фитна ас ца дийцарх, суна чул а дика шуна хаьа. ТӀаккха цунах доккха фитна хуьлу. Юха тӀаккха схьадогӀуш долу берте хьадаьхки вай. И шайн яхьаш гойтуш хила болуш болу, шайн догӀмаш гойтуш хила болуш болу и зударий а, вай тӀаьхьа хьагӀ а дийр ду иза, и хьадис вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна ялсамане гун йоцуш бу уьш аьлла. Дала Ӏалаш дойла вай.